Dumelang hle metswallenyana ya rakgadi, ke ya le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le itukisitse, le se le malala-a-laotswe, le emetse ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng letsatsing la kajeno. Mme he metswalle ya ka, pele re fumana pale ya rona, re tlo fumana lehlaso, re fumane thapelo, ebe ka mora moo he re tswela pele ka ditaba tsa rona. Jwale he metswalle ya ka, re tlo bina mmoho. Ke mang ya tlileng Sabateng, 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 ke mang ya tlileng Sabateng kaofela. Ke mang ya tlileng Sabateng, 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 ke mang ya tlileng Sabateng kaofela. Amen he metswalle ya rakgadi. Pele re tswela pele he ka ditaba tsa rona, ha re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate Modimo re a leboha. Re leboha sebaka seo re se fumanang kajeno re le bana. Re a o leboha ntate ka mpho e kgolo ya bophelo Modimo wa rona o re nehileng yona ho tloha matsatsi a fetileng wa re boloka ho fihlella kajeno. Ntate re kopa o tlo be le rona ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana, e tle e re rute, re tle re fumane tse molemo ho tswa ho yona ka Kriste Morena. Amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Mme he metswalle ya ka, letsatsing la kajeno re tlilo ithuta hore na bohlokwa ba dibaka kapa di-position tseo re tswetsweng re le ho tsona di bohlokwa ha kae. Re tlilo ithuta bohlokwa ba dibaka tseo re tswetsweng re le ho tsona hore di bohlokwa ha kae. Mme metswalle ya ka, na ha e le wena last born ka mono ka hara lelapa la heno, o tlo ikutlwa o belaela hore wena ke wena last born? Na motho wa ikgethela hore a hlahe qetellong kapa a hlahe pele? Na re ikgethela metswalle ya ka? Ka lentswe le le leng, tjhe, ha re ikgethele. Mme he metswalle ya ka, re tlilo bala pale ka bukeng ya Genese. Re tlo bala kgaolo ya 25 e leng 25. Re tlilo bala pale ya bahlankana ba babedi beo e leng bana ba motho. Mme ha ba le babedi jwalo e le bana ba motho he metswalle ya ka, ke e moholo le e monyenyane. Mme he metswalle ya ka, ha ho le jwalo he, ha re ke re baleng pale ya bahlankana bana, re tle re utlwe ditaba tsa bona. Ho thwe ha bashanyana bana ba ntse ba hola, Esau ya eba setsomi, a phela hara naha. Athe Jakobo e ne e le motho wa kgotso, wa sesala hae. Isaka o ne a rata Esau hobane o ne a ja nama ya diphoofolo tseo a di bolayang, empa Rebeka yena o ne a rata Jakobo. Ka mohlomong Jakobo o ne a phehile sopho, Esau a kena a etswa naheng, a lapile haholo. Yaba Esau o re ho Jakobo, a ko mphe ntho e kgubedu eno. Ntho e kgubedu eno hle, ke je, hobane ke lapile haholo. Ke ka baka leo a reilweng lebitso la Edomo. Jakobo a re, nthekisetse ditokelo tsa boholo ba hao pele. Esau a re, bona, ke se ke le lekgatheng la ho shwa. Ho nna molemo wa ditokelo tsa boholo ba ka ke ofe? Jakobo a re, ntlhapanyetse pele.
yaba wa mo hlapanyetsa, o rekisetsa Jakobo ditokelo tsa boholo ba hae. Jwale Jakobo a fa Esau bohobe le sopho ya dierekisi, yaba o a ja, o a nwa, a nto phahama a ikela. Esau a nyedisa ditokelo tsa boholo ba hae jwalo. Metswalle ya ka he, pale ya bahlankana bana ba babedi ke kopa re kgaotseng ho yona hona mona moo re badileng ditemana tsa ho tloha ho 27 ho fihlella ho 34. Re badile ditemana tsa ho tloha ho 27 ho fihlella ho 34. Kgaolong ena ya 25 ho Kgenese. Re ithutile pale ya Esau le Jakobo metswalle ya ka letsatsing la kajeno. Mme re utlwile hore Jakobo o monyane ho Esau. Mme Esau ke enwa ka lebaka la tlala he metswalle ya ka. O rekisetsa moena hae boholo ba hae. Ditokelo tsa hae tsa boholo o di rekisetsa moena hae ka lebaka fela la tlala. Na metswalle ya ka, ha e ne eba Esau o kopile moena wa hae dijo ntle le hore a mo tshepise letho, na moena wa hae a ka be a mo timme dijo metswalle ya ka? Na ha ngwaneno a re ho wena ke kopa o mphe dijo ke je hobane ke lapile, na o ka mo tima? Na o tlo batla hore a o tshepise ho hong? Na ebe ha motho a ka re o mo tshepise ho hong ha o lapile, na o lokela hore o fele o etse jwalo ho be le seo mo tshepisang sona? Tjhe metswalle ya ka, ke phoso e kgolo ene e ileng ya etsuwa ke Esau. Metswalle ya ka, yaba o rekisitse boholo ba hae. Mme he metswalle ya ka, taba ena ha e felle mono fela, empa letsatsing la kajeno re tlilo ema hona mona moo ho thweng Esau a nyedisa ditokelo tsa boholo ba hae jwalo. Mme he metswalle ya ka, re ithutile hore ka nnete ha ho thwe a nyedisa ditokelo tsa boholo ba hae, hona ho bolela hore o entse phoso e kgolo hore a fane ka ditokelo tsa boholo ba hae ho moena wa hae, e le hore yena position eo ntate Modimo a mmeileng ho yona o e nyedisitse. Mme metswalle ya ka, re tlo ithuta nako e tlang hore na hantle taba tsa batho bana di la tsa felella di fihlile boemong bofeng, ha motho enwa ya bitswang Esau a se a rekiseditse ngwanabo ditokelo tsa hae tsa boholo e leng Jakobo. Ha e mohlankane enwa ya bitswang Esau ebile a re yena ha bone molemo wa ditokelo tsa boholo hobane yena o santsa a le lekgatheng la ho shwa. Metswalle ya ka, ho na le temana e reng lefu le bophelo di matleng a leleme. Mme he, ntho engwe le engwe eo re buang ka melomo ya rona, se seng le se seng seo re se buang ka maleme ya rona, se tla ba jwalo ka ha re se boletse, e le hore re na le tokelo ya ho kopa ho ntate Modimo se seng le se seng seo re lakatsang ho ba sona, e fela re tla ba sona. Mme nna ke le kgothaletsa he metswalle ya rakgadi hore re kope tse ntle, re se ke ra iphumana re kopa dintho tse tla re ho sasa ebe re tlo itshola ka tsona. Mme re tlo ithuta nako e tlang hore na ho la hwa etsahalang ka Esau ha rekiseditse moena wa hae ditokelo tsa hae tsa boholo. Mme metswalle ya ka, ha re felleng hona mona he, empa phoso e re kekeng ra e etsa eo re ithutileng yona mona paleng ena ke hore ha re amoheleng di-position tseo re beuweng ho tsona ke ntate Modimo ka malapeng a bo rona. Ha ebe ho wena firstborn, amohela hore o firstborn, mme o tla dula o le firstborn jwalo. Ha ngwaneno a o latelang e le secondborn, re amohele hore e tla dula le secondborn jwalo. E ska re ka baka fela la seo a se tshwereng seo se hlokang yaba wena o re nna se ke le monyane, wena o tla ba moholo ho nna. Ha ya loka ha e le jwalo he metswalle ya ka. Mme he, ho phethela ditaba tsa rona kapa ho feletsa ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno he metswalle ya rakgadi, re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong ebe re ya rapela. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Modimo wa rona re kopa o ihlonolofatse, o bo re thuse hore ebe re utlwile, re ithutile tse molemo ho tswa
ho tswa paleng ena ya letsatsi la kajeno. Re thuse hore re le bana re amohele maemo ao re hlahileng re beuwe ho ona ka hara malapa a bo rona ke wena o le Ntate Modimo. Hobane ha hona ya ngwana ya ikgethelang hore ena o hlaha e le wa ho qetela kapa e le wa pele. Ntate o re thusa hore re le bana re amohele dibaka tseo re hlahileng re le ho tsona. Ntate re beha tsohle taolong ya hao ho fihlela nako e tlang ka Kreste Morena. Amen. Amen metswalle ya rakgadi. Mme metswalle ya ka, rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng ho fihlella nako e tlang. Metswalle ya ka, Ntate Modimo a mpolokele lona, le lona le be bana ba mamelang, le be bana ba ipolokang, bana ba itlhomphang, ba hlompha batho ba bang